Kardom don marli atum, asapso porphai nerkep ra achitim along si kevang pulo tame asapso apor enik chera son lo ila, apor cheton te chera mat. Te amutpi abangke ajak dingklui lo, ruini sose chot ason lo yo, live kevang abang asapso rat pen kachingki kachethan, rat pen lamthe kachepachoi, bidi sore kachepachoi, keklem kedam alam kachethan pon lapen jasemet pet non kilik apor. Penang atum abang pulo pi apotsi ingsamri, konatsi klangkledet, konatsi kedamjuilo, kopisi keklemlo, pi apotsi ingsamrilo pu meme henono alam kevan atum dopiklo, kapaklang atum dopiklo, te amutpi abangke neli chesong rapet atum non election apor ke komat atum ke amuka Rongphar kaningje ke chobai pu kaningje atum ta dolo. Lam kapincha pu atum dolo, ahokpet abangke nelitum chesong rapet, klem rapet, dam rapet atum an aphan kadokave aphan arju ta chok, neli keso iru i nikep, mane ruini bak soselo neli ok kereng no keso. Nelitum chesong rapet atum do-an aphan badu mane arju ta chok, prekjam asong mane arju ta chok, ok kereng lok neli. Lapen Diphu malom ke chini holo kadokave ta, poho, Doctor Dhorom pulote chinilo, Doctor Dhorom si neliphan ke treatment ta nang, alangli si neliphan ta nangkelanglo, alangli nang prescribe ateng si kelanglo, haladak pen ateng pen X-ray klem nai, PPC klem nai mat abang ta, Doctor Dhorom ateng pensi keklemlo. Nanglitum jongsi, komat jongsi arong, Rongphar sangho ke kilik apor apot kachobai, lapen lam kapincha pu jongsi matha thurong pulote nanglitum Doctor Dhorom aphan arju ta chok-i, amuka Rongphar sangho aphan, Litsong Rongphar aphan nangli keso langlong ma langlongle ma pu abang le arju dam ta choklo. Non penang atum abangke pu abang la anarni dojoi abangke ingsamri, nani pini lam mane pen understanding kedo tangho, komat pen lapu tangho, lapen tangho, pincha atum dolo, lasi non keso pu ta lata ek acting pu atum ta dolo. Lasi election apor apot la kadek kalili kalanglang kamatha atum do tahai tem lasi. Hala kalili kalanglang kamatha atum ta jongsi ahokpet do pulo tangte, hala Doctor Dhorom aphan arju ta choklo, Litsong Rongphar ahokpet a-ok kereng no ma kereng me ma, lapen nangli keso ke langlongvek ma langlongvekve ma, halaso abang le arju ta choklo. Lapen jongsi komat jongsi report nai pulo tangte report ta mena paklang thekpo. Te isi pen abangke pupo ho, ning ta jangje me chetherak ra meme. Si amutpi abangke to lale kapreklo the, kechengsi abangke ok kereng no pen neli lamthe chepachoi, non lom la lamthe chepaklang apor avedetlo pen neli chetonte-detlo to ahoklo. Hala abang le son alamlo, labang le ingkung isi alamlo. Ingkung isi abangke non laso ningve live along neli ahin pen lam kapaklang ponji. Kechengsi abangke bangso kilik along neli pen kacherap, lapen neli akamatha, lapen neli akemang, PGR VGR kachesong, lapen anparta kaprek prek alam abangsi neli vanpo. Si amutpi abangke, kechengsi alam abangke ingnek ta meme lapen neli abangke, neli methang abangsi chingnek thuronglo. Amutpi abangke neli ke party amonit ta kali, komane politician pu ta kali, komane a party along le kacherapdunpo abangphu ta kali, lapen komane a party along le keklemdun abangphu pu ta kali. Pini arni anta badu a party aphan asorsa ta sorsa selang, pini arni anta badu aphan ajong ta jongchelang, pini arni anta badu aphan apu ta pupelang, ahok abangphu aphan jonglo. Kachesong angdeng kopima hala ke kadokave rat atum ta chinilo. Sita, pini arni an badu a party aphan adong jongje sorsa se. Badu a party aphan sorsa se jongje athe neli ke inut rat chari along klem abangphu ta kali, neli abangke inut a-activist, neli ke lapusi kachesong kapatirpi pen keklem kedam pon abangphu. Sita non jongsi itum lang nang pulo tangte, BJP along full time keklem, full time keklem a-members atum ta, BJP atum ta neliphan nangsorsapo nangtokpo, kalili kalanglang nangsorsapo, lake neli dojoi thang ethe sorsadunde pin abanglo. BJP along active members atum ta kali kalang neliphan nangsorsapo, latum ta kalili kalanglang nangtokpo. Pu Congress atum abang ta kalili kalanglang nangtokpo, pu APHLC atum ta kalili kalanglang nangtokpo, ta neli badu aphan sorsa se ethe ta pudunde, ethe ta ningjedunde, ethe ta pudunde dak la. Ta lasi labangso a-election kapathu, labangso assembly akilik along neli arje Litsong Rongphar amen ke-enpon ke thangnat ta leve nanglitum. Nonke BJP along active a-members atum, BJP atum ta neliphan un-an nangsorsapo. Congress along keklem atum nangsorsapo, APHLC along keklem atum nangsorsapo, ha kaprek kaprek atum nangsorsapo. Neli men nang-en-e pin pen ke neliphan nangsorsa pen ke energy chepave si noi. Komat aphan ma nanglitum kasorsa nangji, komat aphan ma kejong nangji, komat aphan ma kipu nangji abang hala abang pudamde. Unnecessary thang neli pen thang relevant avepin. Neli inut komane party along le keklem abang pu ta kali, komane party along members pu ta kali, komat aphan kasorsa, komat aphan kasupport pu ta kali, angbong lapu dojoi lapu dopangkok kok abangphu aphan abangsi, neliphan abangsi ani abang jopang thang nangkasorsa la party Karbi Anglong along party atum do. An atum abangke neliphan abangsi nangtong thurip abangke neli methang abangke chingnek thuronglo, neli methang abangsi chemanghu thuronglo, kopi apot ma pu. BJP atum nang komat aphan sorsa, neliphan nangsorsa thupo. Congress atum nang komat aphan nangsorsa, neliphan nangsorsapo. APHLC atum nang komat aphan sorsapo, neliphan nangsorsa thurongpo. Neli ke badu aphan ajat neli ke pudunde ke tangte. Lasi neli ke Karbi Anglong along neli le factor kali non apor ke. Lapen nanglitum election kapathu along abangke kopima kachejongji kachipuji hala abangke nanglitum le chejongnoi, chipunoi, chi-criticize noi. Neli pen kachesong pen kopine kacheraplo koson do pu neliphan nangpuponoi. Neliphan nangjongponoi, hala neli puthai ave halaso abangke. Lasi neli men en-e pin pen nanglitum election pathu tha, neli men en-e pin pen nanglitum election along komat pen lamthe kachepachoiji, kachevarji, kachejong chejong-oi. Neli hala pudun thai ave, non ke a BJP ta neliphansi nangsorsapo, a Congress ta neliphansi nangsorsapo, a APHLC ta neliphan nangsorsapo, ha kaprek kaprek atum ta neliphan nangsorsapo ta, neli ke party amonit ta kali, komane aphan kasorsa abangphu ta le, mane aphan kejongdun abangphu ta le, neli badu aphan neli jat neli pudunde. Ta halaso abangsi chetheklong thurong. Lasi neli men jongsi enponpe pulo pulo tangte labangso akilik election kapathu masi chokponpe ma lo. Neli men jongsi enponpe, neli arje jongsi enponpe pulo tangte non la kaprek kaprek a-party atum campaign kedam, meeting kedam, meeting along pulo ke, a-campaign kedam, kaprek kaprek keklem kedam, neliphan nangjongponpe, neliphan nangsorsaponpe, lapen neliphan arbokponpe pulo tangte kepleng dong kepleng ple ma mate aning kangsam dong kangsamse ma la mate election a-process masi incomplete pu tong nanglitum chipui pu ma. Non malom neli lang-ik dinglo. Ha komane atum abang kaprek akoi nangpipo. Hala kaprek kaprek atum abang kaprek akoi nangpipo. Ha kaprek kaprek atum abang kaprek akoi nangpipo lapu lok abangsi neli abang nahok nangledunde pin abangphulo. Hala abangsi, halaso abangsi chetheklong thurong. Lapen isi alam abangke rat aphan abang ta neli kaprek alam abang neli pudamde aphrang abang, ahokpet abangke neli abangke rat asai si keklem abangphulo pulote neli pu pudam ahok neli chejokdunde abang lo. Sa isi abangke rat atum ta kachini nangji abangke election kethur, election komat aphansi kapahai kaparem, lapen sorkar kangnibom asorkar aphan kachedan, halaso angbong kacheprek dolang. Sorkar ingnibom asorkar ke, komat asorkar kangnibom asorkar existing a-government, mane a-government aphan kachedan atum le hala le sonlo lapen election along kapahai kaparem kopima hala abang le sonlo. Neli jongjong ahin pen komat aphan kasupport, mane aphan ning kangsam hala le kaprek alam lo. Ta amutpi abangke lason ni abang aphlak vet thek nangji rat atum ta. Lason ni abangke phlak vet thek nangji, labangke kachesong lapen komat aphansi kapahai kaparem halaso abangke pasonni do. Jongsi neli si pini neli ahin pen ke kachesong kapatirpi karjapon abangsi, neli ahin pensi penap pini pen abangke full time jongsi campaign kedamsi komat aphansi kapahai nangji ma kaparem nangji ma pu jongsi neli ahin pensi campaign dam thurong pulote neli ke election thurongsi memunak lo. Neli ahin pensi ahokpet abangke komat aphansi kapahai nangji ma pu abangsi thur prumsi openly campaign damret lo pulo pulo tangte, neli ahin pensi komat aphan ke lake neli ke ho-orpi menak neli ahin neli ke party amonit si neli nangmandetlo, neli ahin pen ke neli ke election kethur abangsi memunak lo son pulo tangte. Neli election kethur ahepi apotlo. Halaso abangke ahokpet ke rat atum phlak thek nangji. Sorkar aphan ke pini penap bangjok asorkar le penap do. Bangjok asorkar le vang puvoiphit pusitame, halabangso sorkar aphan ke lake penap Congress le vangnoi, BJP vangnoi, ASDC le vangnoi, badu asorkar le vangnoi, halaso sorkar aphan ke lake kachedan ke hala ke kaita existing sorkar atum kam cheklemkle pu dak ke chesongpo chedanpo pupo halaso aphan ke. Hala abang le kaprek lo. Lapen election komat aphansi kapahaiji ma kaparemji ma pu halaso abang angdeng abang halabangso kaprek lo, halaso abang ke phlak thek nangji. Hala abang tai, hala eson lo. Lasi halaso abang ke rat atum abang labang phlak thek nangji. Lapen isi abang ke ilitum ke kaita lapu lasi neli laso PGR VGR kachesong ahut nangchenglo pu abang ke ethevet si neli pu. Neli kipu abang ke Karbi atum ke un-an chesong, chesong, chesongpo, party sengdetpo, pamang huphrong. Karbi atum ke un-an chesong chesong ko, ai non ke chesong onglo, un-elo, non ke party mehang pathek nang pu, election thur tiktik lo pu pu pu, party mehang pathekdetpo pangsamri. Ta nanglitum isi aphurkimo lang tha don marlitum. Khei pirthe Bharat angkangpi le langoi. Bharat angkangpi atum lang nang pulo pulo tangte, lapen pini dak Karbi Anglong le lang nang puvoiphit pusitame, pini Assam angkangpi le lang nang puvoiphit pusitame, pini party politically mane politics mane jara sona kichun kali don marlitum. Pini lang nang pulote pini Karbi Anglong itum District Council kelong, 1951 aningkan itum council kelong, laso council ke mane party form det pen le kelong kali. Ru Semson Sing Ingti pini nangkachesong nangkarjapi pen Ru Semson Sing Ingti atum abitung pen nangkarjapi. Halaso ajok apotsi ahokpet abangke pini Hempre, ilitum abangke council kelong. Pini MOU kachetok longpi apotlo pulote, MOS kachetok longpi apotlo, kopine party pen, kopine party sengdet pen kichun kali, pi apotlo pulote kachesong erset prungset kachesong pensi ahokpet ke angdeng nangkichun saise. Lasi ilitum ke election nangpor nanglelo pulote itum abangke rat aphan ke kejoi nailo, ai chesong ta levelo pu abangsi purong eti. Ta ahokpet ke kachesong ajoine si jata kichun, party amehang kapathek pen, party amen kilar voi pen, party politically lam kaningje varet pen ahokpet ke kichun kali jara sonda. Pini Assam angkangpi pini 1979 pen 1986 an Assam movement, halaso Assam movement tame pini ke komane party me sengdet pen pini ke chok kali, ahokpet ke halaso movement along bang 800 plus kithi ajoine si pini Assam angkangpi ta pini isi angdeng ke pini ke jokchot. Chesongdet ingsamrilo, pini halaso chesongdet ingsamri pen pini abangke party sengdetlo, pini laso Assam movement pini jutkoklo non. Pini kopilo, hala Assam movement ahut chengmi dak rakot kopi ma kichun hala chotlo pini ta chunchedet plengkledetlo. Lasi halaso abangke ahokpet abangke neli mane aphan kejongdam, mane aphan kasorsapon, mane aphan kipupon pu aphan alam kali. Tame amutpi abangke pini parliamentary lapen extra parliamentary pu differences ke lahelo. Ilitum abangke aho amutpi alam abangke pini kachesong kapatirpi hala abang ta isi akenangsot lapen ilitum rat pangri adet putangdet apot election kethur kehai hala abang ta isi akenangsot. Ta laso abangke phlak theksi keme. Lasi laso abang penang atum nangpulo non apor election apor apot ingsamri lamthe chepaklangkle jatjedet lapu pedet lasonsedet pupi apotlo pu. Neli jongjong kamatha alam don marlitum, neli mane aphan kipu, neli non apor laso election apor ahut komat aphansi vote kejok pen kapahai nangji ma, komat aphansi kekroi nangji ma, komat aphansi kelang nangji ma pulo pulote halaso abangke lake rat arideng along do-etlo lake. Ningkan hini komat aphansi kachesong ma, ningkan hini chokche pu komat aphansi kejong ma, ningkan hini komatsi klemkle pu kipu ma, komat aphansi ilitum kejongpon ma, komat aphansi kachesong ma, kosonsi kachesong ma, Karbi Anglong kosonsi ivi phi kipu ma, kosonsi apran kedam ma, kosonsi ilitum kachesong angdeng angdeng kosonsi kachesong ma, halaso abangke amutpi abangke Karbi Anglong arat ke theklong phronglo. Pulotangte rat atum aphan ingthurlo, rat atum ta mek pranglo, rat atum aphan non ari chi, rat lapen rat atum ta lulelo non apor. Non abangke rat atum aphansi ari munjong odam dongsi ladak ber nangpo pu-an ke hala an abangke lake nelitum arpu ta kalilo. Rat atum aphan ingthurlo, amek pepranglo, non rat atum thurprum pen komat aphan kehai kerem nangji ke hala ke kachesong kepho kachetong kekatrap kephorap kesungrap atum an ke anuttin chechini-etlo kente. Lake netum pu athai avelo. Lasi kechengsi abangke neli methang a-constituency alam neli nangchethan-ikpo. Neli ke Rongkhang a-constituency. Lake neli jongjong alam neli rat aphan pupethe neli ning kamatha alam. Halaso ahut jongsi lang nang pulotangte, halaso ahut jongsi lang nang pulotangte ilitum kachesong abang erset prungset atum chesonglo. Chesonglo, laso angdeng angdeng itum vanglo. Kachesong angdeng angdeng pini vanglo, pini dak jasemet pet amutpi alam abangke Kopili kalilo, Rongkhang constituency. Rongkhang constituency pulote hala ke neli methang a-constituency lo. Haladaksi neli ta vote jokpo, neli cherap cherap rita neli hadaksi cherapdun nangpo. Sita non jongsi neli lang nang pulotangte, komat aphanlo nelitum cherappo. Komat aphanlo ho-or pipo. Inut abang dolo eviction klem ingtungte kapangkre. Rat pen kethur kachesong ivi phik bunang set anlo. Hala inut abang kachesong, hala inut abang ke ilitum aphan bor-i bor-a pen kephlungji pu ketoi ahem arit kachiphri kekat aparok atum aphansi amethang alongle si kachipidun thu pulo pulotangte labang hini angbong pen ma aphanlo neli ka-support po. Mane aphan campaign neli vote epak vet ta jongsi, neli jongsi mane aphan vote piji pulotangte neli dak Rongkhang ahomosti ke lalo. Inut abangke eviction keklem kangtungji kapangkre. Inut abangke eviction keklemdetji atum aphan kekat lapen kacheterek atum aphansi longle kiripi thusi longle kepekdun thu pulote la banghini aphan neli ma aphan lo vote pipo ke. Isivet lo. Inut abangke longle kepekdun thu atum. Inut abangke kephlung kangtungte atum. Pulotangte banghini ta isivet lo. Banghini ta isivet lo. Banghini ta keraidun atum saise lo. Banghini ta labangso akeche ke BSO atum aphan longle phelang katharli pu atum aphan kekroikre keraire atum saise lo pulotangte neli ma aphan lo ka-support po ke ante. Pini non lang nang pulotangte, ladak abangke itum kachedan ma aphan ma pulo non existing kedamtang a-government aphan chedanlo itum to. Chedanlo, chesonglo itum, erset prungset itum theklonglo. Erset prungset theklonglo, kachesong kachedan kopima erset prungset theklonglo. Sitame, kachesong isi ahut, ivi phui kibu erset prungset kithi kejang atum dolo, kepho atum dolo, kachetong atum dolo, mekri meklang kibunang dolo, ereng hu kesonang atum dolo, pirne pirthe chiru jo chiru hai angdeng nanglerok. Pini komatsi kengpak nangchibi pen nangkelangrok atum dolo hadak. La banghini angbong mene bangjok ta bang bang ave. Dak pini non Rongkhang along kethur atum. Pulote ma aphan lo itum support po ke ante. Neli jongjong ahin pen ma aphan lo support nangpo ke. Lasi amutpi alam abang neli pu abangke, punoi punoi. La punoi la punoi, election penap Congress le hainoi, BJP le hainoi, badu le penap hainoi ta Karbi Anglong ke laso longle phelang ajoine pen ke pini komat aphan pahaidundet ajoine si penap chesong jokphlotji pu alam ke lake neli mathathe. Pini badu le hainoi, badu le hainoi, badu le sorkar donoi ta penap penapdi ke laso longle aphan non pini arni kosonsi kachesongvek ma lasonthotsi penap chesong thunai. Pulotang neli laso a-election along neli bang chepaterdun pen, komat aphan neli jok neli puta puta, bangjok asorkar le penap, sorkar le bang, bangjok asorkar le do puvoiphit pusitame penap penapdik jongsi kachesong bang chesong patir piphit nangkokji pulotangte neli laso a-election along neli bang chepaterdun pen, puta puta jongsi inut aphan aning samunde inut ta keklem abang kali, inut bak ta kerai atum saise lapen kekhang atum saise pulote latum ajoine pen neli arjapdun api le lo neli jongsi. Neli pini mane aphan neli pahaidundet, neli arjapdun pon neli methang homosti along. Penap penapdi ke halaso abangphu ajoine si neli jongsi chesong thunai pulote neli laso election ajoine pen neli bang chepaterdun ta neli pilo le do ke. Non ke neli badu aphan asorsa si pinlang neli. Badu aphan ajongdunde pinlang, badu aphan pudunde pinlang, badu aphan criticize dunde pinlang si neliphan pini party phli pho Karbi Anglong along party atum do-an ke neliphan nangsorsa-etlo. Kachesong aphan ta pini kaprek kaprek pu-etlo. Seta pini abangke pini komat aphan jongsi neli jongthu chotchot lapen jongsi komat aphan jongsi sorsa dun thu chotchot lapen raidun chotchot pute neli ke mane pupo ho, kedo si ahuk ave thudei pu an ma. Lapen isi abangke PGR, VGR neliphan dojoi dojoi pusi ahokpet abangke neli methang ta ok ring dokok, non ta nangli theklong tha haiji lapu neli mehang pu arvi thu abang pu neli phone ke sopot ladak asapso ke kang dolang non ta ho. Kangchet lang non ta, nanglitum theklong-ikji, lapu kanglir dolang. Neli ok ring nos lapu pine puloto. Tame kecheng pensi labangso arat atum abangke, rat atum do-an lapen nelitum ta jokjak rat atum do-an atum ta PGR, VGR kachesong amen pen election thuri, politics pen pacherapri, election a-issue pinchongri, election thur-iri pu nangkepu rat atoi ani ateng pensi election alam ke election apor non atomon japut apor ahut ke lapusi ante PGR alam ke lapusi nelitum ke lapusi angbong dokoklo ke ante. Jongsi nelitum aphan jongsi parliamentary a-platform along jongsi la-ansot unnecessary lapen akenangsot jongsi dokok pulotangte election abangsi thurong nangpo neli son pulotangte election thurong me thumunaklo neli. Ta election kethur ai he pi apotlo. Kethur ke badu ta thur ingtunglo lake. Kethurthe detji aning kehang atum ke badu ta avelo. Badu ta thur ingtunglo. Sitame non jongsi lang nang pulo pulotangte, rat atum pen kachingki kachethan ateng, rat atum alam toi ateng pen, kecheng pen kachesong, nangkecheng-i atengsi, halaso atengsi, pini abangke PGR, VGR kachesong labangso longle phelang kachesong abangke election pen pacherapri, politics pen pacherapri, election thur-i ri, lapen election a-issue pinchongri pu pen alamthe ateng pensi, halaso ateng alamthe ateng pensi non ta laso atengsi dothiplo, labangso PGR, VGR alam pen ke non anta, lapu abe pu pon pondet, lapu lam pu pondet, lapu lam lapu vandet puke lapuson thangnat ta klemkle. Te non abangke rat atum abangsi ongdung atum la party keklem neli rat aphan pupe, ongdung atum a-party keklem atum abang halabangso akoi abangsi vangthurong pini. Pi apotlo. Cheklang nang ta pini cheklang thuret lasi lam ningjedet pu ta pukok. Cheklangkledet nang ta pi apotlo. Ingsamri ke tangka vandetsi ingsamri pu ta puthukok. Anuttin akaningje abangsi kapreklo, anuttin akamathasi kapreklo amat ili methang ebang chepater-dun ingtungte, lapen chejok-dun ingtungte pu ta halaso along abang konane abangke emethang alongsi akacherap abang lapusonsi dokok asonlo si. Komat aphansi vote kejok nangji ma, komatsi kechok kechokche ma ke kadokave rat atum ta chini-etlo. Kachesong aklam along kevang atum anke kadokave atum ta angton chini-etlo. Lasi, laso along pen abangke amutpi abangke, laso a-election along amatsi, laso MLA election along amatsi, longle phelang akachesong ladak amatsi jutkok pu halaso abang, halaso abang chokche don marlitum. Ako PGR, VGR a-issue jongsi laso longle phelang akachesong jongsi non laso assembly election jongsi pacherap tur si lapu jongsi bikok pulo pulo tangte penap penapdik abangke la election aphi abangke mate laso alongle phelang kachesong ladaksi kijut long pake. Lasi laso alongle phelang akachesong ke ladak pajutkok, ladak ma ingtonkok, laso assembly election along amatsi pini PGR, VGR akachesong jutkok pu halaso abang chokche. Pini kopi pima keklem kedamji pini bad, penap badu sorkar le vangnoi. Penap Congress sorkar le vangnoi, Congress aphan chesong phitpo, penap BJP sorkar le vangnoi, BJP aphan chesong phitpo. Lapen pini lang-ik nang pulo tangte, pini jongsi itum lang nang pulote neli angbong dokok abang pi apotlo dokok pulo tangte. Ilitum dak local issue mukha. Longle phelang tharle nangji pu. Longle phelang mukha abang aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu pini kipu, pini komat abang pusi openly pini non laso election apor komatlo kaningje hai abang do ke. Inut bak nangli pu-ik tha koso a-party atumlo pini kaningje hai abang do. Pini Congress atum ningje hai ma, ningje hai he. Pini BJP atum ningje hai ma, ningje hai he. Neli regional force alam abang neli pudam elo. Ta regional force along abang ta nane nane abangke to lapu alliance pini pu pen ke konane abang asapso kachekhang abang dokoklo lam kaningje abang. Pini itum lang nang pulo tangte, pini non BJP atum ke keklemkle abangke theklorlo, keklem kapangkre abangke theklorlo, kedamtang la non so sorkar keklem kapangkre lapen keklemkle abang atum theklor pini Congress atum ta pini klemji pu lapen klempo pu pini arni anta openly latum ta pini ningje dak ahelang laso alam apot. Ilitum akema akarsik night ke hala helo pulote pini laso aputhak anta pini abangke eviction keklemji aputhak pini arni anta openly pini ningje ahelang. Ruling ke ruling pulo ta opposition atum ta pini keningje dak ahelang laso alam apot. Komat apu comment ko, koso alongsi pini kaningjelo. Hala anta kalilang. Pini lang nang pulo tangte, ilitum abangke non kelar pu aphansi itum kaningjelo to. Kelar pusi itum kaningjelo, pini itum lang nang pulo tangte, PGR, VGR along eviction klem nangji pu atum aphan, komatne atum ke eviction klem nangne pu keklem tang atum aphan, Karbi Anglong along amatsi pini ke rehabilitation abang pi nangji pu kaningjedun atum ta do. PGR, VGR along kachesong atum aphan arrest nangji pu atum ta do. Investigation klem nangji pu atum ta do. Te halatum aphan lo ma ning chethepo ilitum. Ruling atum ke klem ingtungte, klem ingtungte lo to. Hala akaprek atum dolang. Hala akaprek atum abang ta eviction keklem atum aphan ke ladak Karbi Anglong along amatsi pini abangke longle pek thu nangji. Rehabilitation abang ladaksi pi thu nangji, ladaksi longle ta pi thu nangji. Kapado ta daksi pado thu long nangji pu abangsi komatne atum abang ako memorandum pidam thu governor along pulo pulo tangte, alangtum aphansi ako itum cherap pensi ako vote abang pi thu nangji lapulo ma tangte. Lasi amutpi abangke labangso election along abangke Neli ahin pen ke mek kelang kachekeng lapuson avedet. Ako hala an ha, neli mek kelang kachekeng do ave hala le kaprek alam lo, te amutpi alam abangke neli ahin pen abangke puta puta kachesong si patirpi nangji, puta puta kachesong si ke kachesong nangji, puta puta karjap si karjap nangji pulote neli ke halaso aphan si neli ke matha vet cholo. Te neli labangso apor along ke neli lahai pen neli apor chepanahokdun abangke, non apor abangke neli konane konane abangke ning kangsam si dokok puthi neli nahok ta, neli ho-orpidun athai ave lapen neli cherapdun athai ave. Rongkhang along abang pute neli to. Non jongsi lang nang pulo tangte neli aparty aphan neli pupe tema. Neli abangphi, abangphu, abangphi aphan si neli abang thek apot. Haladak non Rongkhang along lang nang pulo tangte, kachesong aklam along kaike nangkedodun klung pulo tangte neli Protima Enghipi aphan pute neli asap neli ning sam, neli jongjong ahin pen, neli kaprek neli pupe. Athe pi apot ma pulo tangte, Protima Enghipi pulo tangte pini so-arlo ahin pen, pini asong ko-ansi kangtang ma, ko-ansi le ma, ko-ansi ingtang ma, halaso alam neli pudamde sitame inut so-arlo pu ahin pen ke pini kachesong ha komantu ne pen ta jat apor ta kachesong karjap thip non an pini arni an ta amethang aparty che-obup che-obup tame, amethang asong che-obup che-obup tame, kachesong aklam along karjap thip jat apor tame pulo tangte ni Protima Enghipi mate akehaipi Protima Enghipi ta alangli ta inut lo. Ta neli ahin pen pulo tangte alangliphan abangke neli ning samdun. Alangli non dak Rongkhang along si neli kethur. Te alangliphan ta neli vote pi nangji tangho pini nangji pu neli, te neli lake neli jongjong personal alam si neli chipu. Lapu. Lasi amutpi alam abangke rat atum ta laso ahin abang aphlak vet sik me. Komane komane atum pulo. Non election apor jongsi si chepadode pulo pulo tangte mo election jutdet ke itum kopulo pilo klempo ke pu. Te non election apor komat aphan lo si chepadodun po ilitum. Election apor komat aphan lo si chepadopo. Inut abang chokchelo. Hala inut abang dak ko bang parok aphan kerai lo ko BDC klemthu pulote hala aphan lo ma pahai thupo ilitum. Isivet po ke ante. Anuttin party keklem, anuttin ideology abang si kaprek, anuttin a-perception abang si kaprek, anuttin akamatha, anuttin akemang, komane ke methang a-personal interest dokok tahai. Komane ke amethang jongjong kamatha dokok tahai. Halaso abang neli pudun thai be, tame neli jongjong kamatha alamthe abangke like hetlo. Lapen halaso atengsi rat atum abang ta aphrang kit kevang ateng pensi PGR VGR ke, PGR VGR kachesong ke lake party pen pacherap nangne, election issue pinchong nangne, lapen politics angbong pen laso abang atomon pajap nangne pu ha kecheng pen atengsi rat aning ke akemang lapen rat akamatha atengsi nelitum ta election thurthedetlo. Komane inut banghini pen kachesong, chesong rapet atum mane inut banghini thurdet tahai mane hala neli pudun thai ve. Ta nelitum kapatirpi vek vek chadi atum ke laso apotsi thurthedetlo, pi apot ma pulo tangte hala helo. Lapu. Lasi rat atum ahin pen ta ahokpet abangke laso abang asap kephlak abang si keme lapen phlak pon thekpo pusi hala abang ning thepon-iklo lapen non apor labangso kilik apor ahut ke komatsi keme kechok ma, komatsi keklem kedam, komatsi kopi ma hala ke rat anuttin ingsai theklo apot. Kopine hor pen tangka pen lapu kachelar kalidet pen ilitum ke kopine hor sikak kep, kopine kove om pu amen pensi ilitum abangke pupo ho. Emethang avote ta lapu chepangbodun et ti apot jo, lasi halaso abangke, amutpi abangke rat atum do-an ta labangke kamatha abang parsik ponpo pu labang hala abangke neli ahin pen ning thepon-iklo. Lasi komane komane atum ke dak ke nangjong atum dopikpo, pi apot ma pulo tangte anuttin a-party atum ta. Ne jongsi komane a-party a-support jongsi ningjelo pu ne hala ke nephan nang-arolokpo. Neli jongsi mane a-party aphan jongsi against damlo pulote hala kaprek a-party do neliphan abang nang-arolokpo. Neli jongsi komane aphan jongsi dam pine damlo pulote hala abang neliphan pupo ho. Nang support po, nang ro po, nang tok po, hala pulokpo. Lasi halaso along abangke party keklem atum ta jongsi komane party keklem la kilik apor abang nanglitum komat aphansi kejongji ma, komat aphansi kipuji ma, komat aphansi kerapji ma, hala ke anuttin ta ning hanglo ke rapvet noi, klemvet noi, damvet noi. Komat aphansi ho-or kipiji ma, halaso ateng ho-or abang nangpipon-ikvet noi, hala abangke pu thai ta avelo, jongdun thai ta avelo. Lasi Kachethanji alam ke la-e la, la anatlo. Neli ahin pen kipuji, neli ahin pen kejongji, lapen penang atum abang pulo. Isi pen ning duk meme alam arnisi pen laso Pankaj Jain pu. Neli Pankaj Jain atum non aphi kachingki kachethan non ahut ke neli dun un-edetlo. Pi apot ma pulote neli ok abang memedet amat neli pale dun un-edetlo tame, neli lamthe abangsi neli pale dun chotlo. Pankaj Jain kechengsi komane mane atum damlo, aphi abang ke lam kopima kaningje halaso alam ateng kachelar dokok pusi, ning kangsamse dokoklo, lapen kaprek kaprek atum nangkangnek choi atum dokoklo si dak anerlo erdang damlo, hithi kulat abang ingkir ram cheklo. Halaso kulat ingkir chek pen. Ingkir chek pen aphi dak irui irui ni bak kulat ingkirlo, penang atum na ahem adon rap atum, halaso arlo ahem atum pen chenglo, kaprek kaprek atum chingki chethan aphan vanglo. Penang atum nangchiningrilo, nelitum pudaklo. Nanglitum jongsi chingki chethanji pule tangka maha intention pen badu aphan chingkiri, lapen tangka maha intention pen badu aphan ta nanglitum matha ta mathari lapen chingki chingkiri pu. Halaso ahut ke nelitum kechengsi ta pulo, Pankaj Jain akulat nangli, akulat kangkir ke nangli lam klarpipe tik, diya chohanghe tik lapen ahok alam nangchethanthe tik abang ke nangli kulat ke ingkir chekji pusi kecheng pen ta halaso ahutsi ningje thiplo. Neli statement ahut neli statement kopima, halaso statement lang-ik tame, lapen nelitum pupo ho, lang nang pulotang halaso neli kopima alam kaningje jongsi neli non aphi jongsi pini kachelar jongsi dokok pule hala nangpu-ik tamelo. Sitame, Pankaj Jain akulat pangkir chek pen neli amen ta neli pinpur damre ta neli ingtungde the, Pankaj Jain aphan, Pankaj Jain aphan amutpi abang ke ilitum ahin pen halaso arni kopisi itum kipu ma, kelang ma ingkir nangji tangho, pu nangji tangho, lang nangji tangho pu halaso arni kopima halaso kachesong cheng ahut kipu, halaso kachesong ahut kaningje ateng masi ilitum ke ingkir ta ingkir cheklo. Lapen halaso aphi pen alangli lam klar chipipo, diya chohangpo, lapen kopima kechokche anta chepakengpo pu halaso ateng pensi ahok pen abang ke neli le kachingki kachethan un jongsi apor avedetpo aphi pusitame akaprek atum abang ke alanglitum ahin kachingki kachethan abang ke patir pidunlo. Halasonsi alangtum chikubirlo, chokchedunlo, pini abang ke nelitum business abangsi klemvetpo, lapen department along abang chejokdundelo pu abangsi alanglitum rat aphan chingkilo, rat aphan chethanlo, lapen rat aphan pulo. Kopima nelitum abang ke business abangsi klemvetpo, sitame nelitum ahin pen abang ke business klemvetpo, nelitum ahin pen abang ke hala, pupo ho, hala departmental administration a-line abang nelitum chejokdundelo, ludundelo pu abangsi. Halaso ahut abang ke alangtum abang lam klarpilo. Te halaso lam klarpidet pen ta ning kangsamse pusi ako rong asar atum ahin pen abang ta, rong asar lapen habe pinpo atum ahin pen nangkangsai abang padoponlo. Si ladak abang ke, la-an dak ke pini bang phlikep phokep amuluk ladak kachetongsi, mane pen komane atum kaprek prek lam kevan, mane ke lakh ingkoi endet tangho, mane lakh thomkep endet tangho, mane lakh phlikep endet tangho pu kaprek prek kaningje taplok atum ta dolo. Tame pini bang phlikep phokep armung chetongdetsi, pini komane aphan pini lakh ni lakh thom ba, pini lakh kep lakh ingkoi atangka mesi ke-endetji ka-compromise pu alam ase ave laso alam ke. Pini komane aphan jongsi nanglitum karju karju patir pidame, badu aphan nanglitum pudame, badu aphan nanglitum iki kali adak abang pudun chingki tame. Lasi halaso ateng pensi amutpi abang ke rong asar atum Karbi Recho atum dak la habe pinpo atum ingsailo. Habe pinpo atum ingsailo, hala habe pinpo atum kangsai abang ta ahokpet ke Karbi akhei aphan aman peng langphlot langropsi jongsi pini Karbi akhei aphansi pini lapu kelangphlot pute hala habe pinpo rong asar atum kangsai, halabangso kangsai angdeng ta hala ta isi angdenglo halaso abang ta. Hala ta kangsai ta henonelo. Ta non abang ke itum ke rong asar long live tangho, habe pinpo long live pu, nelitum mase ko rong asar aphan kangnek thuchoi, habe pinpo aphan kangnek thuchoi pulo tangte, ilitum le man pipi pu ne komatlo lam ke, man kipi lang ke tangte. Halaso abangsi amutpi abang ke methang methang abangsi kachingnek choi kachipu choi abang abidrong. Khei aphan lapen Karbi arat aphan man peng kipipe apot abang ke rong asar habe pinpo atum pini komat aphansi bang ko-an aparok aphan son kangsai long ke. Ingsai longle pini ta pini abangke kachesong thurphru pen Karbi aphan manpeng kipi kaphere ajoine pen pini abangke konani abangke pini ingsai ta longloklo lapen rong asar lapen komane habe pinpo atum athengno abangke pini kengphu patong nangkoklo, banta ta pali nangkoklo, pini horbong ta pali nangkoklo, pini diya chohang nangkoklo. Hala abangke khei aphan kelang phlot apotlo. Department atum akechokche komat kosonsi keklem kedampo, halaso akechokche abangke jongsi akechokche abang jongsi nani dothulang banher ke song hamphang lo charli song manchenglo penang atum dolang, lakin ilitum ahin pen klem nang halaso abangke. Trade license mukha konatsi kechokche ma, kaprek prek keklem kedam konatsi kechokche ma pu halaso abang itum ingsai nang. Ta rong asar atum kangsai ta hala ke ilitum kangnek choiret nai pu, nelitum asi ingnek thu choironglo pute itum a-customary law abang kopilo kedothulang hala dak abangke. Bang ko-an aphanlo pini ason kangsai long ke. The non abangke election apor lo pusi non abang kalili kalanglang abangke chipu long nangpo, chiningjo long nangpo, chejong long nangpo pu halaso abangsi ahokpet abangke vangrong lapusi. Lasi amutpi abangke la-an aningkan jongsi chesongdet, klemdet, patirpidet penke, komane along pine lakh kep ingkoi pensi, la bangphli kep phokep do amuluk doi kachetong, kachingki, halatum aphansi pini patirpiji pu halaso abangke rat atum ta laso abangke mathatheji pusi ningthe lapen ahok mathathe de mathe jongjong ilitum abangke chesonglo pulotangte issue kechundet abang kosonsi pachundetji ma pu hala abang ilitum kapathe kali. Ilitum abangke issue chun ma chunche ma, issue pleng ma plengple ma lapu kali, isi a-issue pen chesonglo pulotangte halaso leader abang ko-ansi kapaphranglo, halaso leader abang ko-ansi kacheklanglo, halaso leader abang ko-ansi kapaphrangdunlo lapen ko-ansi focus kelonglo pu halaso abangsi pangthekrongpo ke dak abangsi kacheber abang cheber rongpo ladak abangsi chivung rongpo ladak abangsi itum abangke methang methang abangsi kacheber kacheparem halaso abangsi ARD kachepave abidi abangsi klemrong. Lasi amutpi abangke penang atum ningje atum dopiklo, non komane komane atum ke ejak atum mupo la abangke, o BJP aphan support lake dojoilo puta puthupo. Ha ejak atum abang BJP atum nang puthupo, o la abangke, o lason tangka maha lenden pu abang puthupo. Ha kaprek atum abang o la abang lapu puthupo, amat lap badu aphan pudunde, jongjunje, sorsa dunde, ningje dunde ta pusi ningje jamlo, pusi etong jamlo lasi. Neli la puthai avelo, kilik apor, election apor lo abangsi. Monit atum ke asapso kamanghu lapen kamatha abang dokok tema. The election jongsi kijutlo pulo pulotangte, election jongsi kijutlo pulotangte, rat atum laso longle phelang kachesong jongsi pangsamri pune hala abangke rat arideng alongsi dolo, lapen nelitum ahin pen nang jasemet pet non ladak angbong kedokok pen pupu pupu ta kidunde lapen rat aphan konatsi kechok kechokche ma halaso abang ta paklanglo. Pinpurlo lasi halaso ateng pensi rat mathapon lapen kevangji lang arni kosonsi kachesong patirpipon ma halaso abangke itum ke kachesong abang patirpipon thippo. Ta laso akachesong along abangsi election, laso kachesong, laso assembly election along abangsi longle phelang akachesong abang jutkokji pu halaso abangke nelitum ahin pen abangke mathathe lapen lason abangke nelitum ke kroi ta kroikre lapen anparta me mane mane atum jongsi pine akamatha jongsi dokok lapen nani jongsi kechokche dokok pen hala abangke lamklar abang itum chipithu seroi nang, kachingki kachethan abang pedopon thu-ikbom nang, kachingki than abang kaprek prek pima bidi sore abangke itum abang chepachoipon thubom nang. Lapu jo, lasi amutpi abangke kaningje areji alam ke anuttin along ke rat along ke arpu do-ik pet lo tema. Non lang nang pulotangte neliphan abang pi apotlo dojoi ke, pi apotlo dojoi ke pu. Neli methang kaprek pine personal abang dokok sito nahok lo tema neli nani abangke kacheklang asoi kavedet hailo mane. Tame non neli kaningje asonthotsi ahokpet abangke neli kaningje keklem kedam asonthot abangke pini Karbi Anglong along do-an atum ta anuttin along arpu-idetlo ke tangte. Pini neli keklem kedam kati kapatirpi asonthotsi pini Karbi Anglong atok eno kedo a-Karbi atum do-an ke anuttin atum ta pini arpu-idetlo. Tangte neli pini dojoilo bisar alam to anut kaprek atum pini apotlo ethe alamthe avedet ke ante. Neli pini ningjejedetlo to pini anut kaprek atum apotlo ningjejedet ke ante. Neli cheklangkledet to anut kaprek atum komatlo cheklang pini apotlo ningje abang avedet ke ante. Ta amutpi abangke itum ke cheber long nangpo, chiningje long nangpo ahum, lapen inut abang activist pu angbong dokok mane angbong kedo atum aphan ke monit atum ke asapso ka-criticize abang criticize mechot apot jolasi mo pen pulo ke. Party amonit ta kali, song amonit ta kali, nahok amonit ta kali. Tame, BJP ta neliphan si angsorsapo, Congress ta neliphan si angsorsapo, APHLC ta neliphan si angsorsapo. Lapu jolasi chethan ta isi alam si lapu ruilemdet nangnak lo. Lasi, oh, ako, adunthu ethe alam ang dothik lang. PGR, VGR akachesong amen pen, tangka endet pu ta non abangke komat hala inut banghini BJP a-workers atum kapaklang atum ta dolilo. Labang kaprek neliphan nangber-i alam abang lo. Pu APHLC nangber, Congress atum nangber alam kaprek labangke BJP atum abang nangputhu abang lo. Lasi laso abang jongsi pu nang pulo tangte, lapen halaso along abangke jasemet pet abangke pini abangke pini PGR, VGR alam aputhak apot abangke, komat itum si pini jongsi tangka jongsi endet jongsi chodet pini pulo tangte, pini PGR, VGR alam ke pini ingsam-etpo. Lapen labangso PGR, VGR ajoine pen ke pini jongsi nelitum si tangka chodet pu nelitum angho pen laso alam ang vangvedaji. Tame pini tang nelitum ang tangka kechodet atum ang nelitum laso alamthe abang ningje kong hang kong lapen labangso kachesong pen ke party ta pacherap nangne pu ta hangthu kong. Sita hala tangka kechochevek atum ang pini dothukli abang pi pulo tangte. Lasi, non election apor ke jonghe le lam chethan, jonghe le chepachoi, jonghe le chipu pu ta non apor ke alam si lapu natlo. Lasi neli keklang-idet ke jasemet abangke kacheklang kangtungte abangke non laso election apor abang thangbak be lapu emethang ebang chepaterdun ta puta puta badu a-party le hai noi election kejutlo pu ne chesong nangpo lake thekdaklo. Athe non kedo prong atum ke inut bak ta Karbi a-interest pen pini laso longle phelang kapajok pen parok aphan katharleji pu ke inut bak ta pini ningje vangve. Helopik alam lo, BJP atum abang pini jongsi ningjelo pini Congress no openly laso alam ningje ahelang. Tangthu ong pulo tangte pini abangke keraithu abangsi longle abangsi pekthu pini dak Rongkhang along abangke. Lasi puta puta bang jok neli ruilemdetlo, badu le hai noi, badu le sorkar vang noi, badu le ingni noi ta election kejutlo pulo tangte kachesong abangke chesong nangvek nangji, chesong sete pleng ta plengple lapen pini si pini komane a-party aphansi pini ho-or kipidunsi election kapahai serak rak detsi nelitum chesong jokpet pu halaso abang neli mathathe. Lasi kachesong aphan abang chesik mek pen kedo abang halaso abangsi neli ahin pen ke, akamathapon lapen rat atum abang ta pini non election abang election laso ateng pen rat ke non keme kechok alam anuttin aning hang do pusi lapu pu mo non komat itum ke pini mane friendly match pu ta nelitum ningje atum dolo. Pusi non abangke election apor nanglelo pini non prungjam prungjum itum pini Karbi Anglong a-issue apor alam amukha ke itum chethan apor ta ave. Karbi Anglong kopi pima itum local issues mukha ke itum chethan apor ta ave. Even election a-manifesto along mane theklongle itum. Kosmat a-party e election a-manifesto along itum theklong kar in, itum mil pilo theklong Article 244A. Article 244A ke lake ha komantu ne aningkan men Article 244A ke kaita theklonglo ilitum. Ta non ongoing issue, non ke ekdom erset prungset akachesong. Non erset prungset akachesong, non Karbi Anglong local issue mukha do-an pini komat abangphu atum a-election manifesto along non itum katheklong ke. Lasi neli ahin pen abangke, ili komat aphansi ning kangsam hala ke pi. Halaso abang angdeng abang le kaprek lo, lasi kopima keklem kedamji angdeng do-an abangke, hala abangke itum, chepachoi ponthu-ik bom nang, itum chingki chethan abang itum pado ponthu-ik bom nang, lasi, kamathapon para je alam ta lapu, kamathapon re alam ta lapu ta lapu ta isi beta bi ok aisi lo, lapu ta lapu ta inut aphan le pu ta hala ta lapu lo, inut aphan le jong ta hala ta lapu lo, lasi neli ahin ke hala pu nang, lasi kadokave do-an arat atum tame lapu, domethak me lapen, chingki chethan lapu, bidi sori abang chepachoi pon bom nang, lapen kevangji lang arni abangke, kopima keme kechok an abangke anuttin tame lapu ho-or abang chipi sroi po lapen chingki chethan abang pado pon voi pu halaso abangsi ning thepon iklo. Lasi, kardom donmarli atum domethak me lapen, pule ilitum lamthe abang chepachoi pon ik bom nang, kardom.